Zingyip mungdan hta rai nga, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum dai pawn ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi nang, tsawra myit hpe shanang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ningtoi hkum dai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Shawng nnan Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai. Dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun lu na madu, ndai ram kaba ai ahkaw ahkang lu la ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa kabu chyeju dum, chyeju shakawn nngai re. Tsawra nu wa ni e, dai ni kalang mi bai Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe na la nna, tinang a asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga ngu nna ga saw mayu ai. Shawng ningnan ja chyum ga langai hpe hti nna mungga hpe hkam la sa wa ga. Mahte a kabu gara shiga laika daw kaba 11 daw kaji 6, ngai hta myit kataw ai lam n mu ai wa kadai mung a lu nga ai, ngu wu ai. Dai ni Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham nna myit malai n lu ai wa gaw a lu ai wa re nga, Chyum laika hta tsun ai. Dai ni anhte asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta, yak hkak wa ahkying aten hta, jam jau wa ahkying aten hta, ja gumhpraw hte seng nna grai yak wa ahkying aten hta, dai ni Karai Kasang hpe nyet shut kau ai ni law law nga na re. Rai timung, Karai Kasang man hte hpyi nem tawngban ga, Karai Kasang hpe n nyet ai wa, Karai Kasang hpe hkap la kamsham nna myit malai n lu ai wa gaw a lu ai chyeju lu la ai, nga tsun ai. Dai ni anhte Hkristan a asak hkrun lam ngu nna asak hkrung hkawm sa wa na shawng lam de, grai naw galu ai, ning re ai ahkying aten hta dai ni anhte Karai Kasang hpe n mai tat kau ai. Karai Kasang hpe n tat ai hkawm sa re yang, anhte mayak mahkra hpe Karai Kasang hparan ya na re. Nang manang wa hpe gumhpraw hka kap na n lu wa nga ni? Hkum tsang, Karai Kasang hpe ap dat u, Karai Kasang hpe ap ai shaloi, Karai Kasang gaw hka wa kau lu ai chyeju Karai Kasang nang hpe jaw ya na re. Kashu kasha myit su sumnung sumdi n lu nna, myit ru nga ni? Myit hkum ru. Na a kashu kasha hpe Karai Kasang tat na akyu hpyi ap dat u shaloi, myit su sumnung sumdi ai kashu kasha tai wa na re. Htingbut htingra lamu ga n lu nna myit ru nga ni? Myit hkum ru. Karai Kasang gaw lamu ga a madu, htingbut htingra a madu rai nga, shi hpe kamsham jang, shi hpe ap jang, tinang byin mayu lam Karai Kasang hpe tsun dan jang, Karai Kasang gaw lamu ga htingbut htingra jaw ya Karai Kasang re. Dai ni, Karai Kasang hpe n tat kau ai wa matu gaw, grai hkrak ai awng dang lam lu la ai wa re, ngu hpe dai ni anhte matsing tawn da mai nga re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, Karai Kasang gaw dinghpring ai wa, dingman ai wa re, mara shagun shara n nga ai Karai Kasang re majaw, dai ni anhte Karai Kasang hpe mara n shagun hkrup hkra asak hkrung na grai ahkyak ai. Dai ni anhte mungkan ga ntsa hta asak hkrung ai ahkying aten hta myit ru ai lam, shoi chyum ai lam, myit n pyaw ai lam, jam jau jam hkaw hkrum ai lam, langai hte langai n bung ai rai timung, yawng hkra gaw yak hkak ai lam ni gaw hkrum nga chyalu re ngu hpe dai ni yawng hkra chye na da chyalu rai nga ai. Tsawra nu wa ni e, kaning re mayak mahkak mi hkrum tim, Karai Kasang hpe malap ai wa matu gaw, loi dik ai lam hpe Karai Kasang hpaw tawn da ya ai. Ya ngai npawt nhpang laika kaw wa hti yu jang, Hagara hte shi a kasha Ishmaela asak hkrun lam hpe wa mu ai. Hagara gaw Abraham a num kaji rai nga ai, mayam num mu rai nga ai. Abraham gaw asak kaba wa ten du timung, kashu kasha n lu ai. Rai timung, Karai Kasang gaw Abraham hte Sara hpe kashu kasha jaw na lam sa tsun jang, shan lahkawng grai kabu ma ai. Rai timung, Sara gaw myit yu nga ai. Ngai gaw asak mu kaba sai, twi mu sung sai, kashu kasha lu na lam mung n nga sai wa, Karai Kasang gaw kashu kasha jaw na nga gara hkum ai byin na i, nga shi myit sumru yu. Karai Kasang jaw na aten hpe la yu yang, n du hkraw jang, Madu wa Abraham hpe bawng ban nna, dingla wa e, ngai hku na yu yang mung, kashu kasha lu na gaw gara hkum mu n mai byin sai, ya twi mu sung sai, sai mu n sa mat sai. Dai majaw, Karai Kasang gaw mayam num hku na she lu na hku she, matsing nga sam ai law. Dai majaw nang, o, Hagara kaw shang su, shi kaw shang na kashu kasha lu na hku di u nga. Shaloi Madu jan hpaji jaw ai ga hpe Abraham hkap la nna, Hagara hte kanawn mazum jang, Ishmaela ngu ai kashu kasha hpe hkam la ai, nga Chyum laika kaw tsun ai. Ya Abraham gaw Ishmaela hpe lu ai shaloi, shi a asak gaw 86 re nga tsun ai. Dai hpang e 10 ning jan daram na wa jang, Abraham gaw asak 100 du jang, kasha Isak hpe madu jan Sara hte jaw ai, nga Chyum laika kaw rawng nga ai. Shaloi Sara gaw kashu kasha lu wa jang, kasha Isak hpe hkam la wa jang, aw, mayam num Hagara kaw na shangai prat pra wa ai kasha Ishmaela hpe n yu ra ya ai. Hagara hpe mung n dawng wa hpe gawt kau u, ndai shingnan num a kasha gaw ngai sha Isak hte rau 14 wunli dagraw lu na n rai, nga na tsun ai. Shaloi Abraham mung grai hkam sha yak ai, hpa mi nga tim shi hpe kasha lu ya ai num kaji re nga tim shi tsawra nga ai. Rai timung, num kaba a ga, hkungran num a ga hpe madat nna, shi a madu jan kaji rai nga ai Hagara hte Ishmaela hpe gau kau ai ngu hpe mu lu ai. Ya Hagara hte Ishmaela shannu lahkawng gaw Abraham a dum nta kaw na pru mat wa sai. Shannu lahkawng gaw gara de sa wa na kaning rai na n chye, grai ahkak ai lam hpe hkawm hpang wa ma ai. Mi Abraham a nta nga yang gaw, mayam num nga timung, kashu kasha lu ya ai majaw, mayam num zawn n rai hkra, nta madu jan zawn rai hkra lu nga ai re. Rai timung, Sara gaw kashu kasha lu wa jang, n ra ai majaw, shut kau ai majaw, shannu lahkawng Abraham a nta na pru wa ra. Shannu lahkawng pru wa ai ahkying aten hta kadai hpe kamhpa na n chye. Gara de sa wa na re n chye, ningsin chyip, gara de myit dat tim ningsin chyip, gara de myit dat tim ningsin chyip, shannu lahkawng pru hkawm sa wa. O, de kantara yaw, de kantara, jan chying chying nga. O, myit ru ai lu, myit ru ai lu, ya shannu lahkawng hkrun lam hkawm sa wa jang gaw, lahkawng masum ya nga jang gaw, Abraham shat makai shagun dat ai, shat makai masha shama kau sa, hka tu bang dat ya, hka ni yawng hkra lu shama kau sa, shaloi shannu lahkawng a yik hka ma sai, lu na sha na bu hpun na n nga sai, shannu lahkawng hpe sa jaw sha na kadai n nga sai, shannu lahkawng grai matsan mayan ai na, myit ru myit ra ai na, nga hkawm nga. Shaloi kasha mu hka lu mayu shat kaw si na kanu hpe tsun jang, kanu gaw n hkam lu na kasha hpe, yu na matsan dum, yu na matsan dum ai. Dai ni kanu ni chye nga, tinang a kasha kaw si hpang gara hkrum jang, kaning rai tim, uhti langai hta nga tim jaw sha kau ai, lamu si daw mi hta nga tim kasha ni hpe jaw sha kau ai, tinang n lu sha yang n sha u ga, kasha hpe lu sha hkra, galaw ya kanu ni hkrai rai nga. Ya Hagara mu, shannu lahkawng lawm sa wa, shat lu sha ma jang, kasha gaw hka lu mayu na, nten hkraw hkraw, mayu hkraw hkraw rai jang, kasha hpe n wa mayu ai. O, shannu lahkawng matsan mayan e na nga nga. Shaloi, kanu Hagara gaw kasha si wa hpe n gwi mu jang, sumbum kaw kabai bang kau ai. Shaloi, kasha gaw sumbum kaw madai nna hkrap nga, nsen gaw nyau, nsen nyau nna hkrap nga ai, nya, nya nga, tsawm nga pyi, nga, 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 nga pyi, n du hkrap sai. Shaloi kanu gaw kasha nsen hpe na na yawn hkrap, kasha de gade ntsa nan kaw marawn shabam hkrap, marawn shabam na hkrap nga ai. Ya Npawt Nhpang laika daw kaba 16 daw kaji 11 hta, kaning rai nme law, nang hkrum ai matsan tsin-yam hpe Yehowa na ya nit dai nga. Karai Kasang gaw Hagara hkrap ai nsen hpe na ai, shi a kasha Ishmaela hkrap ai nsen hpe na jang, Karai Kasang gaw shannu lahkawng kaw si hpang gara hpe jahkru shakrat na matu, hka lu mayu ai lam hpe hparan ya na matu, Karai Kasang gaw hka hpawk hka htung kasha hpe madun ya ai, nga Chyum laika kaw rawng ai. Ya Karai Kasang a man hte marawn jahtau hkrap ai nsen hpe Karai Kasang na jang, shannu lahkawng kaw si hpang gara ai lam hpe Karai Kasang gaw lu lu sha lu shangun ai, hkru kat sha shangun ai chyeju Karai Kasang bai jaw ya ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa wa ai ahkying aten hta anhte jam jau ai lam ni, yak hkak ai lam ni nga na re. Rai timung, Karai Kasang gaw Hagara hte Ishmaela hte rau nga nga ai Karai Kasang, kaw si hpang gara hkrum ai shaloi Karai Kasang gaw hka htung hka hpawk madun ya ai Karai Kasang rai nga ai zawn, dai ni anhte Hkristan a asak hkrung hkawm sa lam hta hkawm sa wa ai ahkying aten hta yak hkak na re, jam jau na re. Nanhte ahkying aten hta Mawshe zawn ai lata hpe ladawn dat u. Hagara zawn ai na lamu ntsa de marawn hkrap ta ladawn u. Shaloi Karai Kasang gaw Hagara hte shi a kasha Ishmaela hpe ahka madun nna hkru kat sha lu ai chyeju jaw ai zawn, dai ni anhte hpe mung Karai Kasang gaw shaman ai chyeju jaw ya na Karai Kasang re ngu nna n-gun jaw mayu ai. Dai ni nkau mi gaw tsun ai, magi kasha ni hpe Karai Kasang shaman chyeju n jaw ai hta, ndaw ma ni hpe Karai Kasang shaman ai chyeju n jaw ai nga, dai n teng ai. Karai Kasang hpe hkap la kamsham ai kashu kasha ni kadai hpe rai tim Karai Kasang gaw shaman ai chyeju bai jaw ya ai, ngu hpe dai ni anhte chye na na grai ahkyak ai. Npawt Nhpang laika daw kaba 21 daw kaji 18, rawt u, dai ma hpe sharawt na lata hpe pawn shadaw u, ngai shi hpe amyu kaba shatai na we ai, ngu nna tsun wu ai. Dai ni Karai Kasang gaw Ishmaela hpe amyu kaba shatai ai Karai Kasang re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni nang kaning re n gyi kasha rai timung, Karai Kasang tsawra ai. Kaning re n daw ma rai timung, Karai Kasang tsawra ai. Kanu kawa kabai kau ai kashu kasha rai timung, Karai Kasang tsawra ai. Ngai gaw n gyi ma ai re me, ngai gaw n daw ma ai re me, Karai Kasang ngai hpe n jai lang sa na re, Karai Kasang ngai hpe n shaman sa na re, ngu nna hkum myit dam. Dai ni Ishmaela hpe pyi gaw Karai Kasang shaman ya Karai Kasang re hpe dum ga law. Karai Kasang gaw dai ni anhte hpe tsawra ai Karai Kasang re, anhte a mayak mahkak hpe hparan ya Karai Kasang re ngu hpe dum let, dai ni anhte asak hkrun lam hpe gawgap sa wa ga ngu n-gun jaw mayu ai. Matut nna mu chyum daw hpe hti mayu nngai. Roma laika daw kaba 12 daw kaji 20 hte 21 hpe hti na nngai. Dai hta n-ga nang hpe hpyen ai wa kawsi nga n yang, shi hpe shat jaw u, hpang gara nga n yang, lu na jaw u, dai lam galaw n yang gaw, shi a baw ntsa e grung nga ai wan n-ga nang sumpum da nu ai. N hkru n hkra ai gaw nang hpe n dang kau u ga, mai kaja ai hte n hkru n hkra hpe dang kau u. Dai ni Chyum laika gaw anhte hpe gara hku sharin ya ta? Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham sai hpung masha wa gaw hkam sharang ra lam, Yesu Hkristu nan tsun tawn da zawn, shi nan mung hkam sharang dan ai re. Dai majaw dai ni anhte gaw Yesu Hkristu a lagaw hkang hkan ai, shi hpe hkap la kamsham ai sape hpung masha majing tai sa wa ga ngu n-gun jaw mayu ai. Anhte hpe hpyen ai wa hpe mu, shi kawsi hkrum yang jaw sha u ta, shabyi maga mi ai byi yang maga mi ja la u ta, grai n loi ai bungli rai nga i? Ntsa palawng hpyi yang kata palawng du hkra raw jaw kau u bai nga, aga loi gaw n loi ai bungli re. Rai timung, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai wa gaw, dai hpe hkan mai ai lam rai nga ai re. Ya hpyen wa hpe tsawra lu na ngu n loi ai lu. Ngai gaw zat ga yu yang, Jackie Chan a zat ga hpe wa mu ai i, hpyen wa hpe hkye ai zawn zawn, shi hpe gade a tup abyen timung, le di hkrat si u jang, bai gang shalun dat ai hpe mu ai. Aw, hpyen wa hpe tsawra u ga ngu gaw, ndai hpe tsun ai she rai nga hka. Hpyen wa hpe tsawra u, ngu ai ga ndai gaw, n loi ai lam rai nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai wa gaw, Yesu a ga hpe madat na tsawra ra ai hku rai nga ai. Ya dai ni anhte Jinghpaw mung kaw ai majan grai byin wa ai. Shanglawt asuya gaw shawng lam hta e bawng masha lu rim jang, n sat kau shangun ai. Shi gaw mungkan kaw na bawng masha hte seng ai upade nga ai. Dai upade hte hkrak ai na shanhte hpe atsawm agawm shat ni jaw sha hku rai nga ai. Ya ndai shanglawt hpyen la ni gyet shalun dat ai TV hpai langai mi hpe sara gaw yu nga. Shaloi ndai gyit tawn da myen bawng masha ni manga kru hpe shanglawt hpyen la ni shat hkinjup jaw nga ai, shat pawt dat, hka jaw lu dat ai. Ta shin ai kun, shin ai kun, jum bang ai kun, n bang ai kun gaw n chye, rai timung, a shat gaw shum na gaw te cha nga, shat pawt nga. Ngut jang, salik pak mi jang, salik mung gup kaw bang ya, bahkrat bai shi ya, ngut jang, salik bai shaw ya, bai pawt ya, dai hpe hkan na galaw nga. Aw, tinang a hpyen hpe tsawra u nga, ngai gaw ndai hpe yu jang, grau nna chye na wa hku re. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, hpyen wa hpe tsawra ai gaw, anhte a matu grai kaja ai lam rai nga. Ya dai ni, shanglawt hpyen la ni, myu tsaw hpyen la ni, myen ni hpe lu rim la nna, a shat jaw sha ai. Aw, a hka jaw lu ai, shanhte hpe tsawra myit madun jang, aw, Hkristan ni a Karai Kasang gaw, dan re Karai Kasang she rai nga hka, nga, shanhte mu mada wa, ndai gaw sasana galaw ai lam langai mi rai nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte a asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta, myit galu ai daram galu, tsawra myit lu madun ram madun na grai ahkyak ai. Tinang hpe n ju n dawng ai wa matu mung, anhte akyu hpyi ya ra ai. Tinang hpe hpyen ai wa matu mung, anhte shaman ya ra ai. Tinang hpe jahpoi asawng ai wa hpe tinang grai mani sumsai di na nga dan ra. Ndai gaw anhte Hkristan asak hkrun lam a matu grai ahkyak dik ai laknat re ngu na n-gun jaw mayu ai. Ya ngai mabyin langai mi hpe tsun nna ndai mungga hpe hpungdim mayu ai. Buga mare kahtawng langai mi hta hpaw mi langai mi gaw mara dut sha na nga ai, wan ga dut sha na nga ai. Dai mare kaw shi gaw gan hkrai la tawn dan na, kadai mara n mai dut sha hkra shi galaw kau ai. Dai majaw shi gaw wan ga n ra dut sha na ahkaw ahkang shi hkrai sha lu ai. Mare ting wan n sa jang gaw, dai hpaw mi jan wa kaw san na, n ra sa mari hkrai hkrai, wan ga sa mari hkrai hkrai rai nga. Rai timung, dai num wa gaw myit n san seng ai, nga yawng hkra tsun ma ai. Shaloi shi na n ra gaw, aw, namnak n nga hpe, namnak nga hkra galaw, ahka ni ru bun, ahka ni mat rai na ngu, namnak nga hkra, amyu myu galaw na dut sha ai da. Shi a wan ga mari mat wa ai ni, n ra mari mat wa ai ni gaw, nta du yang, wan wa wut yang, wan n chyi hkraw, chyi wa sai nga yang mung, bai si mat mat ai, shat shadu sha yang shat mung n hkut da. Mare masha ni yawng hkra dai hpaw mi jan hpe n yu ra ai. Grai myit n pyaw ma ai, ndai num hpe myit htum mat ai hkrai hkrai rai ma ai. Ya lani mi na ahkying aten hta shi a htingbu nta kaw na shabrang kasha langai mi gaw hkrun lam hkawm wa mahka kaw e, n ra joi shi sa mari ai. E, anhte dum nta masha ni gaw hkrun lam hkawm wa hkyen ai majaw, mara gaw n lu hpai la sai dai majaw, nang hku nna anhte nta gaw mara joi shi sa hpai tawn da ya rit yaw, nga na, n ra joi shi a matu gumhpraw jaw ai. Ai gumhpraw hti la grai lawan na dat law, num ni gaw mungkan ntsa hta n shangun ai. Kam galaw dik ai gaw gumhpraw hti ai bungli re nga, teng sa mai, ndai num mung lawan dan ai gumhpraw sak she nga hti la kau ai da. Shaloi dai dum nta masha ni gaw hkrun lam hkawm mat wa jang, kadai n nga ai ahkying aten hta, n ra joi shi n sa sa ya ai sha, joi sanit sha sa sa ya ai, nga tsun ai. Teng a yang shi gaw, gumhpraw gaw joi shi a matu hti la kau sai, rai timung, joi shi n wa sa ya ai sha, joi sanit wa sa tawn da ya. Ya hkrun lam hkawm nna dum nta hpe du wa yang, shabrang kasha wa gaw shi mari da nra hpe wa yu nga. Shaloi gaw joi 10 n du ai sha, joi 7 sha she rai nga. Shaloi jang shi grai myit n pyaw mat wa, dik hkra yawn mat wa, dai num a myi man pyi n kam mu mat wa, dik hkra n dawng mat ai. Lani mi na ahkying aten hta ndai nra du sha ai jan wa nra buri ni nta ni yawng hkra hkru mat wa, hpa langai mi mung n ngam hkra hkru mat wa, shi mung shi a hkumhkrang sha hprawng lawt mat wa, shi hprawng hkawm jang mare masha ni yawng hkra jawm rim gyit magaw tawn da. Ya ndai num wa lawt wa lu na matu gaw, ndai shabrang kasha wa a kawa gaw hpahkam sa hkam ai nga, ama hkam nna dai num hpe shaw la da. Shaw la nna nta woi wa, ashat maw jaw sha ai, ahka mu jaw lu ai. Shana de yup na ahkying aten du wa jang, yup ra n lu jang, shi hpe yup ra hkyen ya ai. Dai yup ra grau hkyen ya ta nga yang, o, nra joi 10 manu sa jaw tawn da shabrang kasha wa, shi hpe n chyu dik ai wa, shara kaw she yup ra sa hkyen ya. Shaloi ma ndai grai pawt ai, awa ndai gaw mana mat sam sai law, sai hten mat sam sai law, anhte kun dinghku a ntsa hta dai ram ram n kaja, ngai hpe dai ram ram roi ai wa hpe wa, hpahkam mu sa hkam la ai, sa shaw la ai, shan majaw sha hkam jaw lu ai, ngai kasha yup ra kaw bai sa shayup ai, ndai gaw dik hkra n tara nga na, kasha dik hkra yawn ai, kasha hpe gaw le shakawk de shut nga, shakawk kaw sa yup ai, shana hkying 9 hkying 10 htu wa jang, anum dai hkrap ai, shut she nga, wu she nga, kaning nga hkrap a ta nga yang, o, ngai gaw htingbu kaja lu nga hka, ngai wa nanhte hpe htingbu kaja n lu tai kau ya nngai majaw, yawn nngai. Nanhte kaw na nra joi 10 a manu ngai la kau nna wa, nra joi 7 ai sa sa ya, nye mara re sai law, tawngban ai. Shaloi hkrap she hkrap jang, shi a tawngban ai nsen hpe hpahkam sa hkam shaw la ai shabrang kasha wa kawa gaw, dai wa mara hpe raw ya nna, akyu hpyi ya nga tsun ai. Shaloi ndai num wa gaw Madu Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham ai, Yesu Hkristu hpe lu la ai hpung shang masha tai wa ai, nga tsun ai. Dai ni tsawra nu wa ni e, tinang a ntsa hta hpyen ai wa hpe kaja ai hku galaw u, ndai gaw grai mai kaja lam rai nga ai. Ndai num wa hpe tsawra myit n madun ai yang, ndai wa hpung shang masha mung n tai wa na, Yesu hpe mung n lu wa na rai nga ai. Rai timung, Yesu Hkristu a tsawra myit hte atsawm akawm tsawra myit madun jang, masha gaw sasana galaw ai hte bung nna shaman ai chyeju mung lu wa re. Tsawra nu wa ni e, dai ni anhte hpa magam bungli galaw timung, masha wa myit pyaw hkra galaw ga law. Gat dut sha tim masha wa pyaw hkra dut ya u, masha wa kabu hkra dut ya u. Hpa bungli galaw timung masha wa pyaw hkra galaw u. N rai yang, ndai num wa mare ting myit n pyaw mat ai, kadai mung yawn jang, shi a lu ai lam gaw, yi hku wan zawn sha jahkring sha rai nga, jahkring sha rai nga. Dai majaw, dai ni anhte magam bungli galaw gun hpai wa ahkying aten hta, kaning re si pwa ye mi galaw galaw, hpa hpaga mi galaw galaw, kaning re gat dut, gat mari ai bungli mi galaw yang galaw u ga, manang wa myit n pyaw hkra anhte n mai galaw ai, manang wa hpe n shayawn hkrup na grai ahkyak ai. Gat dut ya tim manang wa pyaw hkra dut ya u. Majap sa mari ya, majap kumhpa ni mu jaw dat, grau daw hkra bang ya u, htaram hta ya mu, ndem hta ya u. Shaloi manang ni pyaw jang, anhte sa hkrun lam hta grau htum ai chyeju mu lu wa ai, grau htum ai galu kaba lam de mung Karai Kasang anhte hpe lam woi wa ai. Dai majaw, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte asak hkrung hkawm sa wa ahkying aten hta, Karai Kasang hpe hkap la kamsham nna, Karai Kasang hpe n tat kau ai ni tai ga, anhte mayak mahkak hkrum wa shaloi, anhte Karai Kasang man hte hpyi nem tawngban nna, Karai Kasang man hte yawn madai ai hte Karai Kasang kaw sit shang ga. Shaloi anhte a hkrap ai nsen, dai ni anhte Karai Kasang man hte lata latawn ai nsen, Karai Kasang man hte sit shang ai nsen gaw Karai Kasang na la ya nna, anhte hpe chyeju jaw na re. Hpa bungli galaw timung, pyaw pyaw galaw ga, masha hpe kabu shangun ga, ngu nna lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndai ram mi wa n-gun jaw ai re. Na la ni yawng hkra hpe Karai Kasang shaman ai chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna 1145 6 re, dai hpe sakalung pawng ya na nngai. HOSANNA 1145 6 re, Hosanna 1145 6 ngu nna ga bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu lasau dung hta grau kaja nga ai.